rozbiór Polski. Prusy królewskie są pod zarządem właśnie pruskim, państwa pruskiego, ale tutaj w Twojej ocenie najważniejszym chyba takim osiągnięciem, też można to tak nazwać, było tutaj uwłaszczenie chłopów. Nawet używasz takiego sformułowania, że chłopi nabyli osobowość prawną w tamtym czasie. To rzeczywiście rzutowało lawinowo na pewne procesy gospodarcze, które bardzo zmieniają region Pomorza. To jest, myślę, dobry moment, żeby nawiązać w ogóle do układu treści w tej naszej książce, ponieważ staraliśmy się uchwycić przede wszystkim takie punkty kulminacyjne oczywiście naszym subiektywnym zdaniem, takie najważniejsze momenty w dziejach Wejherowa. I tak jak wspomniałeś, rzeczywiście to uwłaszczenie chłopów jest naszym zdaniem jednym z takich elementów, ponieważ zapoczątkowało właściwie tworzenie się takiej współczesnej formy gospodarki, ponieważ zniesienie pańszczyzny, danie chłopom wolności osobistej, to danie gospodarstw na własność na pewno przyczyniło się do tego, że nastąpił rozwój gospodarczy na tym terenie. Te dawne zależności feudalne zniknęły, więc Wejherowo dzięki temu też zyskało, ponieważ okoliczni chłopi byli bogatsi, więc mogli migrować do miasta, mogli szukać zarobku, zysku, więc to również w dużej mierze się przyczyniło do rozwoju Wejherowa. Też bardzo ważnym momentem jest powstanie powiatu wejherowskiego, właśnie pod egidą tego miasta, czyli że miasto także jakby skupia tutaj całą okoliczne wsie i mniejsze organizmy miejskie. Tak. Także powstaje Landrat, między innymi Henryk Kaiserlich także był starostą, więc to też łączy się tutaj z tym obiektem, że postać, który z pałacem jest związana. Wydaje mi się, że to właściwie nawet w czasach dzisiejszych miasta, które są jakimiś siedzibami jakichś jednostek administracyjnych, na pewno mają siłą rzeczy większą rolę, ponieważ skupia tu się to życie czy polityczne, czy gospodarcze, więc utworzenie powiatu tutaj wejherowskiego w 1818 roku na pewno było też jednym z tych takich kamieni milowych w historii naszego miasta. Więc od tego momentu też widzimy znaczny wzrost ludności mieszkańców. Do tego momentu właściwie jakichś wielkich różnic nie widać, ta liczba stale rośnie, ale w niezbyt może szybkim tempie. O tyle począwszy właśnie od XIX wieku już wręcz mamy tutaj takie skokowe. No i to też jest oczywiście charakterystyczne dla całej epoki XIX wieku, ponieważ to było właściwie na Pomorzu stulecie bez wojen takich toczących się u nas, więc siłą rzeczy ta umieralność ludzi w wyniku epidemii wojennych czy na frontach była mniejsza, ale mimo wszystko też tutaj siedziba administracyjna także wpływała na to, że miasto po prostu było atrakcyjniejsze dla nowych osadników. Także tych z dalszych okolic, a nie tylko tutaj tych lokalnych. Także przełomowym dla miasta i może dla całego regionu była komunikacja. Było zbudowanie kolei, połączeń, nowej infrastruktury kolejowej, która połączyła Berlin z Gdańskiem i z Królewcem. To rzeczywiście jakby Wejherowo wchodziło w taki pewien obieg. To może coś więcej być, bo tutaj też przeczytam, że to wpłynęło na szybki przepływ ludzi, towarów, mówiąc takim już językiem dzisiejszym, współczesnym. Tak, no ten język współczesny tutaj w tej książce też często się pojawia w odniesieniu do tych wydarzeń historycznych, ale zależało nam na tym, żeby to było jak najbardziej przystępne dla odbiorcy, więc nie zawsze stosujemy te prawidłowe pojęcia historyczne z pełną oczywiście świadomością jakiejś umowności pewnych pojęć. W każdym razie, już tutaj wracając do tego pytania, to moim osobiście zdaniem kolej miała największy wpływ na rozwój Wejherowa. Tym bardziej, że to były działania wprowadzone przez rząd niemiecki, pruski w sposób systemowy. Chodziło o to, żeby połączyć właśnie jak największe
Paweł Pokora przejąć tutaj fabrykę cygara na początku XX wieku, właśnie dzięki temu, że można było te produkty przewieźć właściwie po całych Niemczech, czy nawet całej Europie, więc to myślę, że miało tutaj też kolosalne znaczenie. Mówimy o tym, że zaczyna miasto się bardzo intensywnie rozwijać. Ludzie podróżują, przemieszczają się. Miasto wtedy też dynamiczny jest rozwój taki również, jeśli idzie o demografię, podwaja się tutaj ilość mieszkańców. Cóż z tego, jak początek XX wieku pojawiają się antagonizmy. 1914 rok, I wojna światowa. I tutaj chciałam też Państwu powiedzieć, że jest taki pewien tutaj podział też kompetencji między panami. Lata XVII-XIX wiek są rozdziały autorstwa Adama Lubockiego, a wiek XX do czasów współczesnych są rozdziały autorstwa Michała Chińca. Tak, rzeczywiście, Szanowni Państwo, tak się podzieliliśmy. Tak się podzieliliśmy. Na początku mieliśmy taki drobny dylemat, bo ja chciałem troszkę tak może zagarnąć ten XIX wiek, ale Adam mnie powstrzymał, abyśmy równo się podzielili treściowo w tej książce, a więc tak jak wspomniała tutaj Benita, do początku XX wieku to jest część Adama, potem pierwsza wojna światowa została wywołana. No właśnie, co tutaj się dzieje w tym czasie? Drodzy Państwo, w przyszłym roku obchodzimy 110. rocznicę wybuchu tego światowego konfliktu, który według historyków ginie tam więcej żołnierzy na frontach niż podczas II wojny światowej. Nawet takie są ich szacunki. Trochę jest ten okres traktowany po macoszemu, jeśli chodzi o też naszą historię, dlatego że na Kaszubach nie miały miejsca działania wojenne. Państwo pewnie widzieliście film Kamerdyner, tam są jakieś zasięgi rzeczywiście na plaży. To może wprowadzać w błąd, że tutaj na Kaszubach, czy to Puck, czy Wejherowo działy się jakieś spektakularne działania wojenne. Takie rzeczy nie miały miejsca, natomiast byliśmy zmuszeni jako Kaszubi, Polacy, a i również Niemcy, których była zdecydowana większość w czasie I wojny światowej, służyć niemieckiemu cesarzowi z dynastii Hohenzollernów. Tym pierwszym cesarzem był tutaj przewijający się na naszych slajdach. To są wszystko ilustracje, które zawarliśmy w książce, jest ich bardzo, bardzo dużo. To sobie też powiemy, Tak. bardzo bogatej ikonografii publikacji.